Abantu asayihlalani phansi ke sanhlala phansi yethu senivile leyo yoba kuthiwa uPetrus Motsepe nyhani ingathi yenzeka lento yakhe yobana ufuna uba ngupresident we-ANC. Senivile leyo because kuthiwa sana kukho ii-t-shirts eziprintwayo ngoku noba zigqityiwe noprintwa eziprintiweyo ekuthiwa savumelana okanye siyavumelana something like that, but zibhalwe PM. Ndinixelele mna PM 27. Kuthiwa kukho into enjalo ebilayo kwi-ANC and ke ngokubonakalisa kanyhani khona laa ntetha nyamazi mos uFikile Mbalula kayenzi laa nto kuthiwa kuthi ebekhe wayi-adressa apha kuDisemba kwenye yezi-ANC meetings zabo wabe esithi into nokubana ndiyaniva nithetha ngoba kukho umntu ozaba ngupresidenti kwathini xa ufuna uzophatha apha kwi-ANC kufuneke at least ube yimemba ye-ANC and ube active kuloo branch ukuyo kwathini yambona uba mntu kabawo uMbalula akathandi ncam le nto yoba kuthethwe ngoMotsepe ngathi nyhani uzawuba yipresidenti caba ke ngoku lukhona uqhekeko kwapha kwi-ANC because xa abanye ii-members ze-ANC zithetha ngoMotsepe yena uMbalula besithi libalani ngaloo nto kaMotsepe phofu kwayena uMbalula uthi hayi siyayitya straight imali yakhe yona siyayitya and nangoku into esiyifunayo kuyoba makaphampe imali yakhe senze le nto yezi-local elections so that zihambe kakuhle le nto yezi-local elections. Asifuni yonke le nyuvadema zamuyenza kutsho uMbalula ke bantasi utsho ngoPetrus uPetrus makabhatale qha yabo ayeke yonke le nto afuna uyenza yoba ngupresident yabo because guys xa uthi ufake ifleki kwi-ANC ke nyhani i-potential president yabo nguMashatile Mos who is the deputy president at the moment but kuthiwa lowo bantase uba abe ngu-deputy president kuthiwa akayo backstep kutsho abantu bapha kwi-ANC kuthiwa abantu bapha but hey lowo ukuba abe bekanti uyafika nakuloo nto yoba abe ngu-deputy president kuthiwa ebesithi xa esithi ufumene i-chance akuthi apha emnqono backstep aphume kuwangene komnye aphume kuwangene komnye so kuthiwa bantase ke ngoku yena eyakhe lowo yena ayifuna uthethwa because abantu bayamazi and abafuna umbona because ubetray abantu abaninzi for uba abe ngu-deputy president yava sithethe ke ngoku ngoFikile Mbalula. I think uFikile Mbalula nguye ozibonayo ngokuba hayi akekho omnye umntu oshekileyo ndimndedwa and kaloku njenge-inheritance ufuna ba ithwe kuye laa presidency ye-ANC asingendawo ke bangayenza loo nto bafuna uyenza nge-ANC yabo asingendawo thina but into endifuna uthetha ngayo yile kaMotsepe so ke ngoku bantase mna xa ndiva le nto kaMotsepe my man uMotsepe is doing so well why even if ufuna ungena kwi-politics why uzawufuna ungena nge-ANC bra why uzawufuna ungena nge-ANC ayibo ucimba all of a sudden sizabe excited sensitsho Petrus but also uPetrus guys there was komnye unyaka I think it was 2024 beneza meeting zabo ke zebhola and all of that so ethetha pha kukhona nalatathu nenolezi orange ethetha pha esithi we love you as South Africa kwathini we want America to do well because we love you Petrus andifuni into ezininzi because uCupcake inintsi into ayenzileyo international and ke ngoku xa sizaba nopresident thina ngoku ozokoyika phofa ngopresident wethu umpresident we-ANC hayi ndizawuthi president ayisuka phofu ke bantase wakhe wathi uJulius Malema bana uPetrus was imember ye-ANC yabo ekwi-legal team xa uPetrus ngokomthetho ndiwayesithi ngokomthetho ngokwe-profession like uyi-lawyer ngokwemfundo and all of that yabo so kuthiwa wayeyimember ye-legal team ye-ANC yabo but wathi uba phaa kulaa environment wabona uba hayi mani ii-opportunities zinintsi endaweni ezinintsi yabo waba ke kule business akuyo ngoku kanjalo but uthi yena uJulius and ndiyamazi uJulius Malema ndimthemba ukufa kamna ngento ze-history ndithemba ukufa uJulius Malema uthi ke ngoku uJulius Malema no
wayeyimember ye-ANC yena okanye yimember ye-ANC kwakude kudala, eyonto intsha leyo, and ke ngoku ekwi-legal team yapha. So ingenzeka kuthiwe yewethu kuzawufuneka uthathe laa membership uyifake eza ayini zifakwayo xa kuvuswa umntu, then uhambe uyovusa i-ANC ngeza ayini. Mhlawumbi kwenzeke into enjalo ke bantazi, because sana, would you vote for Patrice Motsepe as i-president ye-country ke? Xa sesiyithethela phantsi ke, xa sinothiwa, because asinazi options zininzi guys, ii-options zethu zi-limited, because abanye ngoku baphuma izithuba bafuna uvotela laa mlungu u-OMP. Like wena, would you vote for Patrice xa sekuthethwa lapha? Okay, let's say ngoku phaa kwi-ANC izawuba bad le example ndifuna uyenza. Masiyekeni, but would you vote for Patrice?